Exam kepass party. Nai pacho. Sajir atum aphan. Mane, Narsim ta dolang. Narsim. Pila chui? Pila chui ke? Aning dok nai lake, leg piece di. Favorite. Okay, sajir ke? Lalo pini ke di, Larsim. Pulo Larsim tame, oh, pulo, sudah di tumem doyan hedi, amatsi latum aphan di. Malomso arni kangsam apor hedi, pajui, oh, latum aphan di. Juije ong si di. Nangtum apar ke chotang-et lote nang pen barthupo, nang abang ke nangle lang di, kecho-i aphan chonglong dinglo. Excited? Lalo, apar non abang ke. Salam lok lang bonju, nangle lang di, no ta. Amatsi chonglong dingdanglo. Nang punu na tong dam jui ni. Okay. Pidong chui ni de latum. Nangtum aphan nangpaklang pon-ik mo. Pare kecho so nangle-et lo jo, kechopo, guys. Di. De, jana, Larsim. Cho-e no, kolo kechoji nang ke. Larsim la hija. Sajir eno. Oh. Kepass atum aphan party pacho lahenlo dei, guys. So. Pare nangle-et lo, pare kecho loklo atum jo. Pacho sabji pu pini. Sajir pen Larsim aphan. Di. Larsim ke pumal tu. Pare pen ta. Kopi ha? Chomesen ma Larsim? Chomesen ha? Favorite. Sajir ke ente. Tok cho sabi pura tum ha jo. Bahini. Ta roll le choche penang ba ya. Wa, jo pini ke dak Leonila Roy along lang nangkechinglu. Arni tame sopik anjo. Alam abang ke non lom hedi, patumi nite atum vang-et hedi, amatsi, pulo, arni ta sopik mati di, amatsi langroi lang chinglu dam abang amatsi laso osomar atum ta van laplo jo. Te osomar atum ta la lon te neli paklang ponpo de latum aphan. Lang chinglu loklok lo jo. Kecham loklo pu abang ke. Jo latum ke guys, lang chinglu lok Larsim. Chinglu mepik ma? Hai? Chinglu mepik ma? Ha? Jino? Koson lo? Ha? Reng mepik ha? Arni ta sopik mati di, amatsi lang chinglu lo. Lang chinglu, nangtum pini, lang chinglu cheng lang bo langro. Ha? Kali Leoni langroi di. Jo. Ajus kat lama. Pon den dana, oi. Jinong ta ya. Guys, lo ni ke ni kuching chilok lo. Kilem mi yo, yo, yo. Lo lon tu namai ni ta lang chinglu dunpo. Hai. Dite. Lang chinglu lok lo, netum ke jo. Oke, iun ta chinglu lo. Lang chinglu-et mat. Konat lo itum do? Temple nangkejui. Di? Buddhist temple. Buddhist temple. Buddhist temple along pajui di. First time lo na visit. RCM ke vang longlo bo? Me three times. Lalo, pare, ne hem vang pen tebok het ya le hedi, netum hem pen, amatsi malomso po pajuilo di. Di Jino. Pano, pano, pano apa tu? Pare juidor lo ma, Larsim? Rose? Juidor lo. Ha? Juidor lo, langmepik an. Lalo pare non ke hedi. Da, o Buddhist temple along pen ke, o latum aphan palang pon-etlo non pen ke. Mathalo latum kai vangve mati di. Lasi, o garam pani anta, o pajui pon lang pajal hedi. Apar ke leji neli le nem ta di. Lepo, neke dak ke bang ke first time lang. First visit lo, Buddhist temple, langmepik an. Mir ke langme jo. Di. Alon te non bang ke damthu nang de. Oh. Nangpo nung hong repo di. Non bang ke kedam palak pa, ako koram pani ji dampo. Alam soso lo di, pamo lang chinglu lo, lang chinglu de pen langroi nangparlo. Anke Buddhist temple nanglanglo, pare non bang ke apor do pute, garam pani. Anta lang am lang pejal hedi. Pare Larsi em tame kedampo pulo. Larsi em ta hedi, school khulilo mati di. Pare hem chedamthupo, laso dak neli hem si doyal hedi. Pare ke apai nangkangthumlo, neli te hedi. Pare dampo. Pare ke non bang ke. Alon te langdunbom damthu lang. Non bang ke kodak lo? Garam pani nang sudah lang. Garam pani pipe kevan latum ha. Di Ros? Oh. Ini kan longkang lo. O Larsim, hu dang lang, o Larsim. Hu dang lang tha karklok lok lo di. Laso apotlo garam pani pu lasi di. Karklok onglo lang aso karklok kaike te lo di dak ke. Par ke damnang pu dak te. Di? Di? Par ke Ros, Larsim? Oh, par ke itum ke garam pani along pen, ha chingmo pon laplo, di non bang ke. Lapen damthupo. Wow. Chalo. Hi. Ju. Hi, Jinong. Jojo chonlok lo ma? Hi. Kelang ma? Oh, korjang ko pen non pen non dopin non lo bo. Oh. Oh.